Thank you very much, and good morning to all. It's a pleasure again. Aamma tamassinnut godmorgen. Saqqummiusseqqissinnaanera nuannaarutigaara. Tassa uppernarsaatit tunngavigalugit inassuteqaatit iluaqutaasimasut sammisussaavakka. Nammineq inuttut inernerit eqqarsaatigalugit iliuuseqarusuttarpunga. Ilissitulli peroriartorpunga sungiusimallugu inuit nalunngisakka imminut toquttartut. Ikinngutima ilai annaassimavakka. Tamanna pillugu aamma sooq innuttaasut peqqissusiannut tunngatillugu suliaqalersimanera pillugu naalakkersuisoq Aggaati oqaloqatigilaarpara. Tassa tamanna pissutigalugu aalajangerpunga innuttaasut peqqissusiannut tunngatillugu suliaqartalerniarlunga. Paasigakku avatangiisit inuuffigisakka ikinngutima imminortarnerannik kinguneqartarmata. Tamannalu pissutigalugu WHO-miippunga suliffigalu assut nuannarivara. Sulininnilu tamatigut qulakkeerniarsarisarpara inernera eqqarsaatigisassallugu. Tassa taanna ilumut pingaaruteqarami. Ilumut inuit inuunerannut sunniuteqarsinnaavugut. Tamannalu uannut WHO-milu suleqatinnut kajumississutaavoq. Inassuteqaatinut tunngasut suliarisarpakka. Siornatigut inuit ataasiakkaat toqqaannartumik sullittaraluarpakka. Kisianni paasivara sulinera qanoq killeqartigisoq. Tassa inunnut sunniuteqarpallaanngitsoq. Kisianni paasivara politikkikkut aamma uppernarsaatit tunngavigalugit inassuteqaatit pillugit naalakkersuisunik siunnersuillunga sulinera sunniuteqarnerusinnaasoq. Inuk ataasiinnaq ikiorsinnaagutsigu soorunami tamanna pingaaruteqarpoq. Kisianni annerujussuarmik suliassaqartoq paasivara. Borgmesteri tamassa takusinnaavara. Qujamasuutigeqaaralu ippassaq unnukkut filmimik takutitseqqaarneranut qaaqqusaagama. Taamaalillunga paasilluarneruara ilissi tamassi najuuttusi suna kajumississutigisarnerissi. Suut eqqartornerisi. Kisianni inuunissinni aamma suna kajumississutaasartoq. Avataaninngaanneersutut tikikkama anniarneq, aliasunneq, eqqarsaatersornerlu takuakka. Eqqarsaatersornerli taakku allanngortikkusuppakka. Inuk ataasiinnaq eqqarsaatiginagu kisianni sooq taamaattoqartarnersoq eqqarsaatiginerullugu. Taamaattumik eqqartulaassavara qanoq tamakkiinnerusumik eqqarsarsinnaanerluta aamma inuit imigassaq alakoornartortalik eqqarsaatigalugu qanoq inuunerinnerulersinnaanersut. Imminullu toqunnermi imigassaq qanoq sunniuteqartarnersoq aamma sammissavara. Saqqummiusassara massakkut aallartissavara. Uanilu kalaallisuua takutinneqassaaq, kisianni qallunaatuani malinnaarusukkussi qallunaatua nerrivissinniippoq. Tunuliaqutaasut, inassuteqaatit, Best Buy, naggasiutitullu isummersulaarumaarpunga. Siullermik imigassaq aalakoornartortalik Kalaallit Nunaanni pissutsillu takusagut assigiinnerat eqqartulaassavagut. Maanilu takusagut nunani avannarlerni piffissap ilaani imerujussuarnermut takussutissaasunut assingupput. Ashleyp slidesianiit takusatsitut erngunneq Kalaallit Nunaanni inuiaat peqqissusiannut ingammik ulorianaateqartoq. Imigassamik aalakoornartortalimmik imerneq pillugu kisitsisit Europamut naleqqiullugu annikinnerulaaraluartut kisitsisit suli qaffasipput. Kalaallit Nunaanni inuit agguaqatigiissillugu suli annertuumik imertarput. Kisianni immaqa slide ippassaq imeriaatsimut tunngatillugu takutinneqartoq eqqaamavarsi, tassa imeriaaseq taanna pineqarpoq. Piffissap ilaani imerujussuartarneq takussaasorujussuuvoq inersimasuni aamma inuusuttuni. Tamanna sooq pingaaruteqarpa? Misissuinerit takutippaat imigassaq aalakoornartortalik qaratsamut sunniuteqangaartartoq. Aamma aalajangersinnaanermut imminullu toqunnissamik eqqarsaatinut sunniuteqartartoq. Imigassaq aalakoornartortalik toqunartortaqarpoq inuup sianiuteqarfianut sunniuteqangaartartumik. Nuannaarnissamut inuulluataarnissamullu sianiutini sananeqaatit qaratsatta pisariaqartitaanik annikillisitsisarput. Tassa qaratsap sulineranut sunniuteqartarpoq. Ingammik piffissap ilaani imerujussuartarnermut tunngatillugu. Annertuumik misissuinerup takutippaa imigassaq aalakoornartortalik inuit toqunnissaanik aarlerinartorsiortitserujussuartartoq ingammik inuusuttuni. Toqunnissaq 94 procentimik ilimanaateqartarpoq. Tassa qaratsamut sunniuteqartarami qaratsamilu allannguuteqartarpoq. Inummut toqunnissamik eqqarsaatit inissaqalertillugit. Is also present where you grow as a child in a family where you have someone that can Tamatuma saniatigut inuit peroriartarput ilaqutariinni assingusumik ajornartorsiuteqartumi. Meeqqalluni ilaqutaq imminut toqussimaguni meeqqap peroriartorneranut sunniuteqangaassaaq. Tassa kingunerlutsitsisarpoq. Tamannalu iliuuseqarfineqanngikkuni aarlerinartut amerlanerulissapput. Qaratsamilu misigissutsit nikallornartut amerlanerulissallutik. Tassa massakkoqqissaaq misigissutsitit pissutigalugit aarlerinartoqassaaq. Qaavatigullu siornatigut misiginikuusatit tassa toqqissisimanngitsumik peroriartorneq imminullu toquttoqarsimatillugu kingunerlutsitsineq pissutigalugu aamma aarlerinartoqassalluni. Taakkulu tamarmik imigassarlu aalakoornartortaqalertillugu ajortorujussuarmik kinguneqarsinnaapput. Pissutsinik paasiinnilluarneq massakkoqqissaaq misigissutsinik kisianni aamma siornatigut pisunik paasinninneq pisariaqarpoq. Kisitsisillu takutippaat pissutsit massakkut takusagut piffissap ilaani imerujussuarnermut sunniuteqangaartut. Ashleyp isiginnittaatit assigiinngitsut sammivai, uangalu ingammik ilumuunngitsoq una sammilaarusuppara, tassa una Innuttaasunut tamanut imigassamik alakornartortalimmik atuisinnaanermik kiffaanngissuseqarnissamik killiliisumik suliniarnermut taarsiullugu ajornartorsiutigalugu imigassamik alakornartortalimmik imertartunut siunnerfilimmik suliniarneq iluarsiissutaavoq, iluarsiissutissaavoq pitsaanerpaaq. Isummaq imaluunniit isiginnittaaseq taanna ajoraluartumik ilisimatuussutsimik tunngaveqanngilaq. Torrappasikkaluarpoq aamma assut tusarnerpoq. Kisianni uppernarsaatinut naapertuutinngilaq. Uppernarsaatit takutippaat imigassamik alakornartortalimmik ajornartorsiuteqarneq, imigassamik alakornartortalimmik pissarsiaqariaannaanermut attuumassuteqartoq. Ajornannginnerusumillu pissarsiarineqarsinnaaguni ajornartorsiut annertunerulissaaq. Soorlu Aslip slidesiani takutinneqartoq. Tassa ajornanngitsumik pissarsiarineqarsinnaaguni akikikkunilu innuttaasut peqqissusianni kinguneri takuneqarsinnaapput. Taamaattumik akerlianik peqqinnarnerusunik periarfissaqartitsineq pingaaruteqarpoq. Inassuteqaatit innuttaasunut tamanut iluaqutaassapput. Tassa eqqaareerikkattut imminut toqunneq qanoq peroriartorsimanermut imigassamillu alakornartortalimmik atuinermut atassuteqarpoq. Takusaratsigu peroriartornermi kingunerlutsitsisoqaraangat imigassaq tamatigut ilaasartoq. Iliuuseqarfigineqanngikkuni inuup ajornartorsiutigilissavaa. Kisianni annerusumik innuttaasunut tamanut ajornartorsiutaasarpoq. Aatsaallu ataqatigiittumik iliuuseqarfigineqaruni pitsaanerulissaaq. Taava qanoq taamaaliortoqarsinnaava? Ataqatigiittumik iliuuseqarneq tassaavoq uppernarsarneqareersunik inassuteqaatinik atuilersitsineq. Inassuteqaatit taakku Best Buys-imik taaneqartarput. Europami WHO-mut nunat 53-it ilaasut, eller nunat 53-it ilaasut eqqartorsimavaat inassuteqaatit sorliit atulersinneqassanersut aamma sooq imaluunniit aamma qanoq. Inassuteqaatit periarfissallu amerlagamik. Kisianni ajoqutit ajornartorsiutillu takusagut pitsaanerulissaguni sorliit atulersinneqassappat. Nunat ilaasortaasut iliuuseqarfigineqartussat immikkoortut arfinillit aalajangiussimavaat. Ataasiinnaap atuilersinneqarnera anguniarsarinagu kisianni immikkoortut arfinillit tamaasa pinaveersaartitsinermi atornissaat anguniaralugu. Tassa ima paasillugu akisunerulersitsineq kisimi naammanngilaq. Kisianni aamma innuttaasut nunallu peqqinnissaqarfia ilanngutinneqassapput. WHO-mi uku Best Buys-it atornissaat aallartinneqareerpoq. Nalunnginnatsigu uppernarsarneqareermallu inassuteqaatit taakku iluaqutaasartut. Kisianni sooq Best Buys-imik taaneqartut? Tassa sunniuteqartartut paasereeratsigu. Atulersinneqaraangamillu sunniuteqaannarnatik atulersinnerat ajornarnanilu akisoorujussuunngilaq. Inassuteqaatit taakku massakkut sammilaassavagut. Aamma sammilaassavarput Kalaallit Nunaanni qanoq atorneqarsinnaanersut. Inassuteqaatip siulliup takutissimavaa qanoq annertutigisumik imigassamik aalakoornartortalimmik imertoqartarnersoq qanoq appartinneqarsinnaasoq. Taamaalilluni ajoqutit aamma minnerulissapput. Tassa akinik apparsaaneq. Tamannalu akikitsitakkut akileraarutikkullu iliuuserineqarsinnaavoq. Taamaakkaluartoq nunani amerlanerni atorneqanngilaq, Best Buy taanna. Sunniuteqarluarsinnaagaluarnera uppernarsarneqarsimagaluarpoq. Ingammik piffissap ilaanni imerujussuartarnermut tunngatillugu. Kalaallit Nunaanni ajornartorsiutaangaartoq taanna. Oqartussat aningaasaqarnerulissutigisinnaagalugaraat inassuteqaatip matuma atuutilersinnissaa ajornakusoortittarpaat. Kalaallit Nunaanni qanoq pitsanngoisoqarsinnaaneranik siunnersuutit uani takusinnaavasi. Paasisinnaavara Kalaallit Nunaanni akit qaffareersut. Kisianni uani suli annerusumik qanoq iliortoqarsinnaanersoq takutinneqarpoq. Kisianni eqqaamassavarsi inassuteqaat ataasiinnaq naammanngitsoq. Innuttaasunit tiguneqarluarnavianngilaq. Aamma amerlanerusut atornissaat pisariaqarpoq. Tassa taakku nunami pinaveersaartitsinermi iliuuserineqarsinnaasut. Ippassaq Canadami suut atorsimaneraat tusarparput. Atuilersinnaqaraangamillu tamarmik sunniuteqarsimapput. Taava eqqartorusutama tullia tassaavoq imigassap aalakoornartortallip pissarsiarineqarsinnaanera. Tamanna imigassap aalakoornartortallip pissarsiarineqariaannaanera pinngitsoortittussaavaa. Sooq pissarsiarineqarsinnaanera eqqartussallugu pingaaruteqarpa? Inuusuttunut sunniuteqangaartartoq nalunnginnatsigu. Kalaallit Nunaanni pissutsit qiviaqqikkutsigit tamanna aamma iliuuseqarfigineqarnerusinnaavoq. Uani assersuutigalugu imigassamik aalakoornartortalimmik tuniniaanermut akuersitsissutinik malittarisassiuineq qiviarneqarsinnaavoq. Tamannalu pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu aamma internettikkut imigassap aalakoornartortallip pissarsiarineqarsinnaanera annikillisinnaanissaa. Internettikkut tuniniaaneq takussaanerulersimavoq. Tamatigullu immaqa ingammik illoqarfinni iluamik malittarisassiorneqanngilaq. Tamanna aamma pingaaruteqangaarpoq nalunnginnatsigu angerlarsimaffiup iluani ajoqutit pisartut. Internettikkummi isertorluni pisisoqarsinnaagami. Taamaattumik internettikkut tuniniaaneq militarisassiorneqartariaqarpoq. Tamannalu pinaveersaartitsisinnaavoq inuit imigassamik aalakoornartortalimmik pinngitsuisinnaannginnermik aarlerinartorsiornerannik. Tassa eqqaasakka taakku imigassap aalakoornartortallip pissarsiarineqariaannaaneranut tunngatillugu militarisassatut atorneqarsinnaasut. Tassa imigassamik aalakoornartortalimmik tuniniaanissamut akuersissutit suliarineqartarneri, tuniniarneri, sassaalliutigineqarnerilu militarisassassiorsinnaavaat. Taava aamma imigassamik aalakoornartortalimmik nioqquteqarfinnut tunngatillugu amerlassuseq pillugu malittarisassaqanngilaq. Nalunngilara nioqquteqarfiit inissisimaffigissaat pillugu malittarisassaqartoq. Taava WHO-mi Best Buys pingajuat tassaavoq imigassamik aalakoornartortalimmik ussassaarineq. Tamanna ingammik meeqqat inuusuttuaqqallu illersorneqarnerannut tunngatillugu pingaaruteqangaarpoq. Uppernarsaatit tunngavigalugit nalunnginnatsigu ussassaarineq inooqatigiinnermut najoqqutassianut sunniuteqartartoq. Soorlu qassinik ukioqarnersugut imigassamik aalakoornartortalimmik imertaleratta. Meeqqat ussassaarinermik misigisaqartut misigisaqarsimanngitsunit immiarnerulertarput. Tamatumalu saniatigut imeriaatsimut aamma sunniuteqartarpoq. Ussassaarinerup imigassamik aalakoornartortalimmik imeriaatsip piffissap ilaani imerujussuarneq allanngortissinnaavaa. Tassa imigassamik aalakoornartortalimmik ussassaarinerup kingunerisinnaasai. Sponsoraatit eqquiniaanerillu malittarisassarsiorneqartariaqarput. Pissarsiarineqariaannaasaramik inuiaqatigiinnullu sunut nalinginnaanerannut sunniuteqartarlutik. Taamaattumillu aningaasarpassuit ussassaarinermut atorneqartarput. Ingammik inunnut sunniuteqangaarnera pissutigalugu. Kisianni uppernarsaatit takutippaat inuiaqatigiinni nalinginnaassutut isigineqartoq allanngortinneqarsinnaasoq. Nunani nalinginnaasumik imertoqarfiunngitsumi sulinikuuvunga. Namminerlu takunikuuara aamma nalunaarusiornikuuara ussassaarineq inuiaqatigiinni nalinginnaagaluartuni sukkasuumik qanoq allannguisitsisinnaasoq. Oqaatigisinnaavaralu qanoq tupannartigisoq tamanna nammineq takullugu. Soorlu inuit oqaraangamik kulturitsinniippoq allanngortinneqarsinnaanngilaq, tamanna ilumuunngilaq. Ileqqoq ullormiit ullormut allanngortinneqarsinnaavoq. Taamaaliornissamut pisariaqartut apeqqutaaginnarput. Taamaattumik-una imigassamik aalakoornartortalimmik nioqqutissiortartut aningaasarpassuit ussassaarinermut atortaraat. Kissaatigigamikku atuisut isumaqaannassasut imigassamut aalakoornartortalimmut tunngatillugu nammineq isumartik atorlugu aalajangiisartut. Imigassamik aalakoornartortalimmik imernermi inuuneq nuannersoq inuillu ikittuinnaat ajornartorsiutigigaat. Tamannalu upperisarparput tusarliussaallu malillugu iliuuseqartarluta. Uukkapaatinnaqarluta paasineq ajorparput. Soorlu ilai oqartarput: Uigalu ippassaq assut nuannersumik oqaloqatigiippugut. Imigassamik aalakoornartortalimmik imeratta oqaloqatigiilluarnerulerpugut. Tamanna assut alianarpoq. Imigassamik aalakoornartortalik imeqqaarlugu aatsaat oqaloqatigiilluarsinnaanerput assut alianarpoq. Imigassaq aalakoornartortalik aanngajaarniutaavoq qaratsatsinnut sunniuteqartartoq. Ulluinnarsiunngorsimasoq paasisariaqarparput. Malugiunnaarnikuuarput nalinginnaasutullu isigisalernikuullugu imigassaq. Tassa nalinginnaasutut isigineqarpoq. Inuunerpullu siunertaqarluassappat pingaaruteqartutut utertittariaqarpagut. Imaluunniit pingaaruteqartut utertittariaqarpagut. Tassa inuunitsinnut isiginnittaaserput inuunerissaarnermut allanullu attaveqarnermut tunngatillugu aanngajaarniut isumatsinnut sunniuteqartartoq pisariaqartinngilarput. Oqaluppallaarama sukkanerusumik oqalulissaanga. Tassa Iliuuserinaqarsinnaasut eqqartoreerpakka, massakkut slide nuannarinerpaassara takutissavara. Eqqaareernikuusamma ilumut iluaqutaasarnersut immaqa eqqarsaatigivarsi. Oqarsinnaavungalu iluaqutaasartut. Aajukulu assersuutigineqarsinnaasut. Litauen ajunnginnerpaamik kinguneqarsimavoq. Nunat arlallit misissornikuuagut. Paasinikuuarpullu Litauen kisimi ersarissumik taamatullu allannguuteqanngitsoq. Imigassap aalakoornartortallip pissarsiareriaannaannerannik akinillu inassuteqaatinik atulersitsinermi imigassamik aalakoornartortalimmik imertarneq annikillisinneqarsinnaavoq. Annikillisinneqaruni toqujaartarneq aamma ingerlaannaq annikillisinneqassaaq. Tassa tupap imigassallu aalakoornartortallip assigiinngissutai. Inassuteqaatit atorneqaleraangamik sunniutai ingerlaannaq takuneqarsinnaasarput. Piffissaq sivisooq ingerlaqqaartariaqanngilaq. Ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq. Uani slidesimi titarnerit aappaluttoq qorsullu takutinneqarput. Aappaluttoq tassaavoq inassuteqaatit taakku tamakkiisumik atorneqanngikkunik. Allaanngilaq pakkalugaq ilaa. Innuttaasut imernerulertarput. Inassuteqaatit malinneqanngikkunik. Tamatumunngalu atatillugu toqujaartarneq aamma taamaappoq. Tassa tamanna aamma ingerlaannaq kisitsisini takuneqarsinnaasarpoq. Uani titarneq qorsuk aamma takutinneqarpoq. Tassa takusinnaavarsi inunnut sunniuteqartartoq. Ingerlaannaq sunniuteqartarpoq. Litauenimi kisimi taamaanngilaq. Kisianni aamma nunani allani aamma taamaappoq. Assut ersarippoq aamma allaatiginikuuarput. Aajuna assersuut alla aamma Litauenimiit. Uani angutit toqussutigisartagaat takutinneqarpoq. Inassuteqaatit atulersinneqarnera uani takutinneqarpoq. Pissarsiareriaannaaneranullu tunngatillugu takusinnaavarsi sapaatikkut toquneri qanoq annikinnerulersimanersut. Tassa uppernarsaatit ersaripput. Sapaatikkut imigassamik aalakoornartortalimmik tuniniaaneq allanngortilaaginnarlugu. Sunniutai annertoorujussuupput. Taava Kalaallit Nunaat qiviariarutsigu aamma assersuutissaqarpunga. Naalakkersuisup siulliulluni Best Buy pingaarutilik ataaseq atulersissimagaluarpaa. Uani pissarsiareriaannaaneranik inassuteqaat 2018-imi atulersinneqartoq uani takusinnaavarsi. Tassa pisiniarfinni imigassaq aalakoornartortallit assiaqusersorneqarmata aamma nittarsaasineq inerteqqutaalermat. Tunineqarnera annikillivoq uani takusinnaavarsi. Tassa uani 2017 takutinneqarpoq. Imigassamillu aalakoornartortalimmi imertarneq annikillisinneqaraangat soorlu immaqa eqqaamavarsi Aslip slidesiani takutinneqartutut taamaaliortoqaraangat taava kisitsisit nikisinneqartarput. Tassa toqusut aamma annikillisinneqassapput inuillu sivisunerusumik inuulissallutik. Tamatumunnga tunngatillugu uppernarsaatit ersarittorujussuupput. Tassa nunani allani. Massakkut sammilaassavarput inassuteqaatsit taakku malinneqanngikkaangamik imigassaq aalakoornartortalik sumi tamaaniilissasoq. Akikippallaaleruni, pissarsiarineqariaannaaleruni, nittarsaaneqarpallaaleraangamilu imigassaq aalakoornartortalik nalinginnaalertarpoq. Aamma inuusuttuaqqat akornanni. Aamma oqaloqatigiinnerit sapernarnerulertarput. Sumi tamaaniileraangat allaat peqqinnissaqarfiup iluani eqqartornissaa sapernarnerulertarpoq. Politikkikkullu inassuteqanngikkaangat ajornartorsiutaanera ersarissisarpoq. Avatangiisini nuannersuni toqqissisimalluni peroriartorneq kissaatigivarput. Immaqa eqqaamasinnaavat nunat ilaasortaasut ingammik inuiaqatigiit iliuuseqataanerat peqqinnissaqarfiullu iliuuseqarnera kissaatigigaat. Taakku paasillu tamarmik pisariaqarput imigassaq aalakoornartortalik eqqartorneqarluassaguni. Imigassaq aalakoornartortalik sumi tamaaniileraangat eqqartornissaa aamma ajornakusoornerulertarpoq. Tassa takussutissat takuneqarsinnaajunnaartarput, nassuerutiginissaa sapernartarpoq aamma. Taava eqqartuineq allamut saattarput, soorlu imminut toquttarneq kisiat eqqartorneqartalerluni. Tassa avatangiisit pissutigalugit imminut toquttarnermik kisitsisit taamaattarput. Pissutsit taamaaligaangata eqqartuinerit ikioqqunerillu naammanngillat. Avatangiisit taamaaginnartarput, assut sapernarpoq. Taava qanoq iliussavit? Qanoq allanngortissaviuk? Innuttaasut tamakkiinerusumik aamma sapiinnerusumik akuliutsinnissaat pisariaqassaaq. Pissutsit avatangiisillu allanngortinneqassagunik inuit ataasiakkaat allannguinerat nunami pissutsinik allannguisinnaanngillat. Paasinarpa? Tassa inuit ataasiakkaat immaqa iluaqutigissavaat, kisianni suli annerusut annaanneqassapput. Avatangiiserineqartut pissutsillu allanngorneqarsimannginnamik. Tassa nalunngilarput avatangiisit pissusilersornermut sunniuteqartartut. Aamma taamatut pissusilersorneq nangeqqiinnassaaq. Soorlu ilaqutariinni ingerlalluanngitsumi peroriartoruit, meeraanninni ajortumi pineqarsimaguit, qanigisat imminorsimaguni, aamma illit misigissutsitit pissutigalugit imertaruit, aamma ikinngutitit ilagisartakkatit imertarunik, aamma fissertaruit, taava qaratsat qanoq sulinera allanngortissavat? Taava aamma imminut toquttarnermut aarlerinaateqassaatit. Kisianni uani imminut toquttarneq taamaallaat pineqanngilaq, kisianni pissutsit taakku atatiinnassavatit siunissami aamma. Taamaattumik pissutsit avatangiisillu massakkut atorneqartut allanngortinneqartariaqarput. Taamaallaallu taamaaliortoqarsinnaavoq inassuteqaatit iluaqutaasut atorneratigut. Tassa takusinnaavara allannguinissamut kajumississuteqartusi. Tassa takusinnaavara maani Kalaallit Nunaanni imigassaq sumi tamaaniittoq. Timmisartorlunga maangarama. Taava filmerniarlunga dokumentaritoqqarpara, Kalaallit Nunaat pillugu dokumentari. Imigassarlu aalakoornartortalik eqqaaneqaqattaaginnaavippoq tassani dokumentarimi. Tassa inuiaqatigiinni iliuuseqartarneq taakku pisariaqarput. Tassa taakku uppernarsaatit tunngavigalugit takusinnaavagut sunniuteqarluarnerusartut. Tassa isumaqanngilaq inuit ataasiakkaat iluaqutiginnavianngikkaat. Kisianni peqqinnissaqarfik inuiaqatigiit ilanngutinneqartariaqarput. Aamma inuussuteqaatit atorneqartariaqarput. Taamaattumillu inuiaqatigiinni eqqartortakkagut aamma allanngortissinnaavagut. Siunissamilu inuit, ila meeqqat ajunngitsumik nuannersumik peroriartorsinnaallutik. Taamaattumik neriuppunga ilissinnut massakkumiit oqaluttuarisaanersi allanngortissasoq.